Akt czwarty. Osoby. Grabiec, chochlik, skierka, kostryn, balladyna, wdowa, tługa, goniec, panowie, biesiadnicy, szlachta, Kirkor, pustelnik. Scena pierwsza. Sala w zamku Kirkora. Uczta. Przez okna widać błyskawice. Grabiec ubrany jak król siedzi na pierwszym miejscu. Balladyna, kostryn, szlachta, służba zamkowa. Chochlik i skierka stoją za krzesłem grabka. Zdrowie jasnego króla! Podziękuj, ministrze. Król dziękuję. Mój właśnie, każ, niech pieczomistrze przynoszą nowe danie. Już kuchta zamkowy nie ma nic na półmisek, prócz cielęcej głowy, lecz ta niedopieczona na królewskim karku. Widziałem dwa chodzące pawie na folwarku. Upiec je i dać na stół, ja poczekam na nie. Służba, przed jasnym królem na ostatnie danie postawcie złotnikami napełnioną tacę. Grabiec, biorąc z tacy złotniki, rozdaje chochlikowi, skierce, a potem sam napełnia kieszenią. Ministrze, za rok usług z góry ci zapłacę, a nie drżyj tak poddanych. Tobie, miły właśnie, za 1000 żartów złotnik spraw nam śmiechu właśnie. Sobie także za ciężkie płacę panowanie, a to mi schowajcie jutro na śniadanie. Honor to dla mnie, że gość tak dostojny raczył nawiedzić mój zamek i stoły. Pijcie, panowie! Balladyna do kostryna, który ją za rękę ściska. Mówi cicho. Obcze, siedź spokojny. Na Boga patrzą, odgadną. Zginiemy. Panowie, panie chrząszcz z jemioły, piwaść! Dlaczego pan gryf siedzi niemy? Proszę wynaleźć wesołą rozmowę. Ja mam w herbie króla złote trzewiki i koronę, i głowę. A ty, grafini? Ja? Pani, wszak byłaś księżniczką możnej Trebizondy. Proszę, najświętsza panno, co ty narobiłaś, książąt na ziemi? Miałaś Aćka groszy? Ja? O, wspomnienie. Wuj nielitościwy wygnał mnie z państwa. Zabił dzielnicę, przez niego bracia moi królewice zamordowani. Proszę, co za dziwę, kto by uwierzył? I mnież odmawiacie wiary? No, nie proszę o pożałowanie. Ach, ja szczęśliwsza, ja uniosłam życie, lecz matkę moją, panie, pałacu Framudze. Biedna starzyzna. Ale ja was nudzę opowiadaniem tego, co mnie boli. Proszę pić, proszę, gdzie krajczy pod stoli, niech daje wina. Wy czardowajcie, bądźcie weseli. Stój, matko. Puszczajcie. Ja się skryję. Wdowa wpada, przebijając się przez służbę i staje wśród sali. Dygając pomięszana. Kłaniam się pięknie, moi rycerze. Córko, ha, to się nie godzi zapomnieć o mnie. Co się babie roi? Co to za stara kobieta? Wy młodzi hulacie? Dobrze, ale też o matce warto pomyśleć. To mnie jak w klatce zamknięto. Stara czeka, czeka, czeka. Ani przysłała kawałeczka chleba. A to głód, córko. A przynajmniej mleka kropelkę dajcie. Wszak tu manna z nieba padać nie będzie dla biednej staruszki. Co to się znaczy? To jakaś szalona! A daj mi, córko, te złote dzbanuszki. Matce się pić chce. Czemu tu wpuszczona ta stara? Wziąć ją. Idź z Bogiem. Mój królu, to obłąkana. A powiedz, matulu, do twojej matki, nie nazywaj stara. Stara, ta stara. Wziąć ją, wyprowadzić. A, jaka ta chłopska maszkara. Dajcie jej pokój, trzeba ją posadzić z nami do stołu. To mi to dobry pan dobry. Widzicie? Dajcie ławkę, niech usiędę. Tak, tak.
Tak trzeba, mój rycerzu chrobry, czcić starą matkę. Czy to ja uprzędę piękniejszą sobie suknię z pajęczyny? To wina mojej kwoczki, balladyny, że ja w łachmanach, rada czy nie rada, niech się nie dziwi żaden z was acanów, że ot, nie złoto, lecz kilka łachmanów ze starych kości na proszek opada. Proszę wybaczyć mojej córce mojej. Piekło, jak tu wpuszczono tą żebraczkę wściekłą? Powiedz, jak weszłaś do złotych pokoi, ja ciebie nie znam. O, święci anieli, nie znasz? Ty matki nie znasz? Matki twojej? Uszy królewskie weseli, taki rozchowor. Powtórz, córko, śmielej. Ty matki nie znasz? Twojej własnej matki? Czy wy ją znacie, panowie? Powiedzcie, co to za wiedźma? Świecie mi, ach, świecie niebieskie gwiazdy, wy mi bądźcie świadki, jeśli z was który ojcem. O ty jędzo, ach okropnico, córko, to ja ciebie nie znam. Balladyna do Kostryna. Każ, niech ją za wrota przepędzą, szczeka za głośno. Urodziłam z siebie trumnę dla siebie, o Boże mój Boże. Służalce na zamek dany przez Kostryna chwytają za ręce wdowę. Puszczajcie, córko, niech pomyśli, córko, córko, pomyśl. Ale tam na dworze ciemno, deszcz pada, a piorun pod chmurką czeka na siwy mój włos, by uderzył. Patrzaj przez okno, grom nie będzie wierzył, jak mię zobaczy taką samą burzę, że ja nie jestem jaką zabójczynią, co się po nocy błąka. Ciągną ją na znak gniewliwy balladyny. Powiem chmurze, niech bije w zamek gromem. Nie targajcie. Ja pójdę sama. Świat teraz pustynią dla starej matki. Chleba kawał dajcie. Bo dajcie, chleb ten zadławił, zadławił. O, nie targajcie, bo i tak podarta sukienka moja. Wiatr się będzie bawił z łachmanem starej matki. O, to czarta córka, nie moja, nie moja. Wychodzi wyprowadzona przez służbę. Czemuście smutni, wszak pod uczty koniec ludzie szczebiocą. Co język przyniesie, a wy milczycie jak w zamczysku zboja. Słuchać tętent. Co to za tętent? Przybył grafa Goniec. Niech wejdzie. Goniec wchodzi. Jakie od męża nowiny? Pan graf pozdrawia. A kiedy z powrotem? Burza go w bliskim zaskoczyła lesie. Konie ognistym, przerażone grzmotem, grzęzły po bagnach. Sosny się w trzciny gieły z okropnym hukiem i łoskotem. Nie można było dotrzeć do zamczyska. Pan graf czeka w pustelnika celi, aż się burza wygrzmi i wybłyska. Co żeście z panem nowego widzieli? Pan graf pomyślnej dokonał wyprawy. Zaledwieśmy wjechali w Gnezneńskie ulice, koło czerwonej bramy spotkaliśmy orszak rycerzy uzbrojonych. Na ich czele popiel jechał konno. Koń jego dumny piął się nieraz i zawieszał w powietrzu żelazne kopyta nad głowami pokornie klęczącego ludu. Tem Kirkor, któż by myślał, Kirkor samo trzeci chwyta dłonią koniowi królewskiemu cugle, krzycząc: srogi tyranie, trzema zabójstwami doszedłeś aż do tronu, idź w piekło. To mówiąc, mieczem rozciął przyłbicę ukoronowaną i za szaty chwyciwszy podniósł. Wstrząsnął trupa i ludowi pokazał. Lud zrazu oniemiał. Potem w niebo ogromnym uderzył okrzykiem. Nie można było wiedzieć, pochwalał czy ganił. Nagle się cały ku nam rzucił szumną falą. Chwila, a już nas jako trzy maleńkie mrówki zalał, strzaskał, zdruzgotał. Kirkor jedną ręką trzymał trupa, a drugą miecz zakrwawiony. My zaś, jego rycerze, pełniąc rozkazanie, mieczów nie dobywali. Wtem tłok ludu, jako bałwan rzucony wiatrem, zniżył się kolanem przed olbrzymią postawą Kirkora i wołał: niech żyje ludu mściciel, Kirkor król, niech żyje. Co mówisz, Kirkor królem? Racz końca wysłuchać. Gdy lud głosił go panem, Kirkor miecz błękitny w trupiej ocierał szacie. Widać, że głęboko dumał, jakimi słowy myśl wyrazić zdoła. Na koniec rzekł: o lachy, ja nieznany rycerz,
Nie mogę przesławnemu władać narodowi. Com uczynił, czyniłem nie dla wyniesienia głowy mojej. Czyniłem to dla szczęścia ludu. Jam stworzony do ciszy wiejskiej i prostoty. Dla mnie za ciężką nawet była godność grafa i zniżyłem ją szczeblem, pojąwszy w małżeństwo zamiast jakiej królewny ubogą chłopiankę. Ona zamiast herbowych znaków połączyła z herby moim dzbanek pełny malin. Ona niepodobna królowej, ani państwa pany zechcą chłopianki dzieciom na przyszłość podlegać. Niegodne kłamstwo. Kłamstwo to kłamstwo. I dalej Kirkor tak rzecz prowadził. Ogłoście po kraju bezkrólewie, a kto się na zamku pokaże uwieńczony prawdziwą koroną popielów, koroną, w której znany brylant żmije oko między dwoma rubinami na trzech perłach leży, tego królem obierzcie. Lud zgodnym okrzykiem przyzwoli na tę mowę i osierocony czeka, aż się ukaże król, dziedzic korony. Grabiec, na którego wszyscy patrzą. Czemu ci ludzie patrzą na mnie jak gawrony? Klękajmy wszyscy przed tym ukoronowanym on królem. Ja królem? Gdybym nie był pijany, ubiłbym się z radości. Los głupi jak rura, wyskoczyłbym ze skóry, gdyby moja skóra nie była teraz skórą królewską. 100 lat żyć będę, wziąłem skórę drugą jak wąż. Jak wąż, panowie, mam oko z brylanta. Puściłbym się po sali z grafinią kuranta, gdyby nie godność, prawda? Która siedzieć każe. Teraz się mój tron złocisty królowaniem wrażę, że nie oderwą ludzie od tronu człowieka. Proszę, co za dziw. Balladyna do Kostryna. Słyszysz, jak burza się ścieka? Dzwonią deszczowe rynny. W tej okropnej burzy słyszę głosy płaczące. To krzyk nocnych stróży. Nie, to są jakieś głosy inne. Jęk ze świata umarłych. Lej mi wina. Wszystko tak się splata, że chyba się powiesić. Teraz po obiedzie trzeba wymyślić wesołą zabawę. Każcie tu wpuścić kuchenne niedźwiedzie, co kręcą rożnym. Niech tańczą. Kulawe. Pan graf podstrzelił je. Grabiec do chochlika. Więc ty, ministrze, weź moje berło wierzbowe i na nim graj jak na dudzie, a zatykaj bystrze dziurki palcami, jeśli pomysł nowy, dążąc prosto ku unieszczęśliwieniu przyszłych poddanych, wypsnie ci się z głowy przez głupie wrota. Słuchajcie w milczeniu. Graj. Co grać, panie? Kładź palce na dziury, to berło z mojej wykręcone skóry wie, co ja lubię. Aj, ja do wtoru zawołam echa ciemnego boru, co rzecz widziały. Chochlik gra na flecie smutną pieśń wiejską, a zmieszane głosy w powietrzu poczynają śpiewać. Obie kocha pana, obie wzięły dzban. Która więcej malin zbierze, te za żonę pan wybierze. Ha, ha, ha. Co to się znaczy? Kto śpiewał i taką pięć skończył śmiechem? Widzenie. Śpiewał? Proszę, graj. A ty, Kostrynie, patrz w twarze ludzi, a jeśli dostrzeżesz, z których ust wyjdzie pieśń, powiedz. Obmyślę, co z tym człowiekiem stanie się. Dudarzu, zagra mi jeszcze wieśniaczą balladę i obudź echa wiszące nade mną w kopule sali. Objaśnić ponownie. Tobie szatan stróż włożył w rękę nóż. Siostra twoja rwie maliny, a ty, nóż twój siny poczerwieniał krwią. O! Przestań, grafini mdleje. Nie, ja żywa, śpiewajcie jeszcze, objaśnić pochodnie. Na twej czarnej brwi niby kropla krwi. Kto wie, z jakiej to przyczyny, od maliny lub kaliny, może ha, ha. Dalej. Co znaczy takie obłąkanie w oczach grafini? Czy prosta piosenka, którą wieśniacy przy grabionym sianie nucą na fletniach, tak ją biedną męka? Dalej. Obudźcie tę kobietę bladą. Ona zasnęła i śpi z otwartymi oczyma. Pani! Rozkaż, niech ją kładą w gorące łoże, skościała jak drewno.
Grom bije głośny, balladyna budzi się. Co ze mną było? Jak ja się okropnymi sny przerażona? Słuchaj ty, ja pewno gadałam we śnie. Czy we śnie gadałam? Nie. A, Bogu dzięki. Ale gdy ja spałam, wyście musieli rozpowiadać głośno o czym okropnym. Proszę, pijcie. Widzę, że lepiej zrobię usiadłszy za krośno niż przy pucharach. Grabiec budząc się. Przepraszam, panowie, przepraszam i bardzo się wstydzę, że byłem zasnął. Zamku pana zdrowie. Zdrowie kilka. Poczciwe, poczciwe. Zamiast panować, wolę jeść malinę. Każcie niech jaki leśnik lub myśliwy pójdzie do boru i malin przyniesie. Straszne zachcenie. Pod zamkowym lesie muszą być słodkie maliny i duże i smakowite. Skoro Kirkor woli dzban takich malin niż meszty papuże i płaszcz królewski, każ niech nam pod stoli malin dzban poda na pokosztowanie. Odwagi. Nic się gorszego nie stanie. Słyszałam echa grobowych rozwalin. Ujrzę, rzucą zruszone groby. Malin, dajcie malin. Pokazuje się cień białej Aliny z dzbankiem malin na głowie. Czułam cię tak dawno w powietrzu. Teraz widzę, jak błyszczą oczy twoje biała. Ja się nie lękam, widzisz, ale ty się nie zbliżaj do mnie. O czym ona gada? Ze mną przez stół. Niech mi jaki człowiek da rękę, ja się boję. Czy słyszycie, jak ząb jej dzwoni o ząb z przerażenia? Idź, potępiona, odnieś, skąd przyniosłaś ten dzbanek pełny czegoś, co się rusza, jak to, co w grobie. Czy powieszonego na zamku wieży przed latami trupa cień padł do sali i stoi na nogach, nie oddychając, oprecz widmo białe zarżniętej. Cień znika. Jaka woń malin, czujecie? Powietrze pełne malin. Umiera! Wody, hej wody! Ja szaty rozdzieram, lejcie tu na pierś. Niech służebne gnidą. Wchodzą kobiety. Wynieście panią. Wynoszą balladynę. Raczcie wstać od stołu, pochodnie gasną. Napełnia ohydą ten stół splamiony. Resztki chleba, wołu. Czy chcecie rzucać ogryzione koście wzajem na siebie, jak czynią Duńczycy? Proszę do komnat, wy stoły wynoście, wy z pochodniami poprzedzajcie króla, gdzie dlań usłano w przybocznej wieżycy łoże puchowe. Jutro się rozchula zamek i będzie wesoły jak wczoraj. Lecz na dziś dosyć. Panowie, spać pora. Proszę porzucać puchary i ławy. Jak ciężko lachy odpędzić od strawy i od napoju, wiszą by pijatki na uszach dzbanka przy muzyce czkawki. Podczas tej mowy wynoszą stoły. Grabiec wyprowadzony przez służbę z pochodniami. Za nim wszyscy biesiadnicy i kostryn wychodzi ostatni. Scena druga. Las przed celą pustelnika. Burza trwa. Pustelnik i Kirkor. Chroń się, starcze. Do celi burza tobie z głowy okradnie siwe włosy. Ludzie i zdarzenia kradną. Złodziej płaszcz zedrze, a nędza koszulę. Trzeba wszystkiemu zbrojną ręką się opierać. Lecz smucisz się za wcześnie, bo ja ci przysięgam, że zginę lub skradzioną koronę odzyskam. Oto choć bliski domu, mógłbym za godzinę z ust żony pocałunków 1000 wziąć na drogę i napić się jak ptaszek w różanym kielichu, dziobiąc rosy perełki. Wolę tej rozkoszy zaniechać, a do Gniezna, zaleciawszy nocą lud zebrać i obwieścić wszystkiemu kminowi, jakoś ty, dziedzic prawy, bezecną kradzieżą dobra twego postradał. Potem zaś trębaczą każe głosić po kraju i mieście, że kto się o tron lachów zgłaszając pojawi na zamek uwieńczony prawdziwą koroną popielów, temu ja fałsz zarzucam. Takiemu na czole mieczem wypiszę słowo zasłużone. Złodziej. Módl się więc za mnie, starcze, aby mi Bóg żywy dał zwyciężyć na szrankach i czekaj z powrotem. Niech cię Bóg błogosławi. Chodzi żołnierz. Wsiadać na koń. Lotem trzeba spieszyć do Gniezna. Rycerz wychodzi.
Słuchaj, ja ci radzę. Wróć do zamku, odpocznij. Po dalszej rozwadze obaczysz, co przedsięwziąć. Ja, starcze leniwy, dzisiaj odrobić chcę całą pańszczyznę. A odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy z drogą małżonką. Całą ci ojczyznę włożę na barki. A gdy będziesz dźwigał rzeczy i ludzi, to ja się zakopię w zamku spokojny. Niechby mi dościgał sad owocowy, niechbym małe chłopie, dzieciątko moje na rękach kołysał. Oto się modlę. Ty mi zaś co roku z tronu do chaty listy będziesz pisał. Niechaj raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść, pełną tych wielkości, co budzą uśmiech i sen pod lipami dają smaczniejszy. Król mi pozazdrości żony i dziecka, i lipy, i chłodu, i snów pod lipą, i złotego miodu. Żegnaj mi, żegnaj. Nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Hop, hop, na koń dzieci. Kirkor wychodzi. Słychać tętent oddalających się. O Boże, Boże, wolę niech do gniezna wraca, niż by miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Bodajbyś ty nigdy nie znał, Kirkorze, z jakiej matki się urodzą dzieci twode. Bodajbyś za pierwszą nagrodę Bóg uczynił cię wdowcem, im ojcem uczyni. Biedna ja, biedna! Co to za wołanie, tak pełne płaczu? O, biedna ja, biedna! Jakaś kobieta, jak łachman w łachmanie, w noc tak okropną, ślepa, sama, jedna? Skąd moja matko? Matko? O, na Boga! Tak nie nazywaj, córko niegodziwa! Matka? Psia matka! Skąd idziesz uboga? Ja nie uboga, siwa! Siwa, siwa, jak gołąbeczek. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą mówię piorunom, bijcie, bijcie we mnie. I nie chcą słuchać. A w zamku zebrani pijaki sobie winszują wzajemnie, że córka moja pije. Wielka pani, czy ty rozumiesz? Ma zamek i wieże, grafini. Jak się córka twoja zowie? Zowie się córką, ale ja nie wierzę, ażeby ona miała oczy w głowie, oczy, co płaczą. W taką zawieruchę, w takie pioruny, na deszcz wygnać matkę, co ją karmiła, co piersi ma suche, starością suche, a włos taki biały, jak co świętego. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź. I zamek cały do niej należy, wielki jak pół świata, widzisz? Grafini. Chodź. Tu będę czekać. Czy córka moja wie, gdzie twoja chata? A kto wie? Może jak pies zacznie szczekać na jaki łachman, to wspomni o matce i każe szukać po świecie. Być może. Wszak Bóg ma litość. Chodź, przepłaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysną zorze, ja cię powiodę do wielkiego króla. Do nóg się rzucisz i błagając o litość i... Powiem jemu, ja, biedna matula, do nóg się rzucam, królu, złoty panie, każ córce, która ma złota obfitość, niechaj mnie kocha. A król z tronu wstanie i zaprowadzi mnie do serca córki. O, o, wiesz ty, za szkaplerza sznurki wieszałam się na sośnie skrzypiącej za gardło. Drzewo się ułamało. Głupia, ślepa, wybrałaś gałązkę umarłą, gałązkę córkę drzewa, żelazna gadzino, nie zlitowałaś się ty matki wdowy? A ja by żyła chleba okruszyną w twoich pałacach, niechby twoja ręka, sypiąc gołąbką na trawę żer perłowy, nie odganiała od pszenic ziarenka zgłodniałej matki. Wygnać w las, na burzę, wypędzić matkę. Upadłam w kałuże i grom czerwony wyjadł z powiek oczy. Wyjadł do szczętu. Poślepłaś? Mózg toczy okropna ciemność. Miałam przed wieczorem tyle światłości, że mogłam zaborem rozróżnić białe słońce od księżyca. A teraz błyska. Jak to? I ta błyskawica nie świeci tobie? Wzrok ludzi nie strzeże od Boga ręki. Co mi dziś po wzroku? A wiesz ty, że ja teraz wierzę,
A nie wierzyłam dawniej, że co roku ptaszki jaskółki, nim pójdą za morze, stare, zgrzybiałe, biedne matki duszą. Tak, tak. Tak, ludzie prawdę mówić muszą. Żebrząc po świecie piosenkę ułożę. Groszową piosenkę o jaskółkach czarnych, co duszą matki. Proszę, w ptaszkach marnych taka nielitość wygnać matkę starą, głodną, na cztery wichry, targające za siwe włosy. Uczciwych tysiące padają na tym świecie złych ofiarą, gdybym ja ciebie wziął za nieszczęść świadka. To i ty, matka, a i ty także, matka. Nie pójdę z tobą, bo się będziemy kłócić o piękność imion naszych córek. Moja! A gdybyś ty mię z grobu chciał odsucić, wołaj bladyna. Pójdę szukać zdroja i pić jak wróble, zadzierając główkę do Pana Boga. Dzięki mu dał wody. Stara miała jedną krówkę i chacinę i ogrody i dwie córki. Odchodzi w las. W całym kraju szukać każe tej matki i okropny sąd wydam na dziecko. Pustelnik odchodzi do celi. Scena trzecia. Noc. Błyska. Sala bez światła w zamku Kirkora. Skierka i Chochlik wychodzą z drzwi, którymi wyprowadzono po uczcie Grabka. Nasz pan usnął tam na wieży i śpi głęboko. Ja lecę, nim ta burza się uśmierzy, kąpać się w błyskawicach. Ja wyprawiam hece w stajni, gdzie nad wrotami nie przybito sroki. Czy wiesz, że na tej wieży puchacz jednooki zaprosił mnie na ucztę? Będzie patrzał krzywo, jeśli pogardzę udem zadziobanej myszy. Ja matkę Bociana siwą lecę nakarmić. Nie słyszę na prawe ucho i ślepa. Wczoraj od chłopskiego cepa uratowały mnie Boga. Polecę, czekać nie mogę. W taką burzę biedna stara może z przestrachu umarła. Co to za stuk? To burza drzwi zawarła. Cyt, ktoś idzie. Jakaś mara w bieli. Przez okno wylecę. Skierka wylatuje przez okno. Za nim, na koniak w zamku wyprawować hece. Chochlik wylatuje. Scena czwarta. Balladyna sama wchodzi w nocnym ubiorze z nożem w ręku. Nie mogłam spać. Nóż leżał przy mnie. Wzięłam w koszuli. Wstyd, gdyby cię tu zobaczył w koszuli z nożem w ręku. Jak tu ciemno. Balladyna idzie ku wieży. Jakiś szmer? Wiatr mi zgasił świecę. To przewidzenie. Nie słychać nic. Zamek cały głęboko śpi. Lecz jeśli śpi ten człowiek z otwartą tak powieką, to co? To co? I dziś nie zrobię rzeczy, jutro żałować będę. Wiem. Żałować będę. Wiatr zamknął za mną drzwi, a ja myślałam, że jaki ciemny duch zamyka za mną. I dotąd nie spojrzałam w tamtą stronę, jakbym się bała spotkać z czym okropnym. Ogląda się. A widzisz? Ma nic, nie ma nic. Ciemne powietrze, mgła, żadnych nie widać mar. Błyska. Wszelki duch Boga chwali, jaka to była błyskawica czerwona, jak wszystkie ściany widziałam białe. Nie słychać nic. Spiesz się, lecz jeśli żar błyskawic lunie na mnie, gdy będę z nożem stała nad nim, to co? Ogień pokaże tobie miejsce, gdzie mam uderzyć. O błyskawice, stwórzcie czerwony dzień na łonie nocy, będzie moim czynu słońcem. Idę. Balladyna wychodzi na wieżę. Scena piąta. Kostryn wchodzi zbrojno, zdobytym mieczem. Drzwi otworzone. Teraz mię fortuno prowadź i pomóż ze złotego cierca jak Jazonowi złote obciąć runo. A ja przysięgam, że choć syn Wisielca będę na tronie jako syn książęcy. Dziś sługa gorszych, jutro pan tysięcy lepszych ode mnie. Cyt. To puchacz huczy na wieży zamku. Idźmy na drabinę. Wszystko gotowe. Mam pęk cały kluczy od bram zamkowych.
Płachtami obwinę konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy jak dub czarny zginę. A co nad wszystko z cudzołożną żoną rozbrat na wieki. O szatanie, prowadź! Chce iść na wieżę i we drzwiach spotyka się z powracającą balladyną. Kto to? Cofa się z przestrachem. Sama? W ciemnościach? Co znaczy? Słyszałem jakiś jęk. Szedłem ratować. Przynieś mi światła. Niech światło zobaczy, jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza, ona ustało błyskać. To i ty słyszałeś ten jęk okropny? Aż tu było słychać. Bo dziwnie, kiedy przestał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło, Kostrynie, idź na dół. Kostryn wychodzi. Wszystko śpi w naszej ceglanej fortecy. Nawet zagasły latarniowe słupy przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić? Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić ręce po łokieć dziwną, pachną wonią. Wzięłaś koronę? Nie, stój. Pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże. Straszna odwaga. Omal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jaką barwą lwica bladnie. Próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół? Ty stój na straży. Ja pójdę szukać. Stój! Nie, idź. Wszak ja się nie lękam siebie. Nawet nie żałuję. Kostryn wychodzi na wieżę. Ja wiem, że zwykle lachom żal po czasie zawraca głowy i sen ci chytruje. Może ty się teraz strób czerwony snuje przed ludzi śpiących oczyma, a oni przez sen żegnają krzyżem ci homarę. Wchodzi po wschodach, jak te szczeble stare trzeszczą. Do Kostryna, który wchodzi z koroną. Znalazłeś? Coś trzymasz w dłoni? Tak. Daj. Nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam! Co znaczy? Mówisz nieprzytomnie. Stój tam, bo krzyknę. Zamek się obudzi. Stój tam z daleka, aż tobie przeminie ta myśl. W powietrzu ją czuć. O, Kostrynie, chciałeś mnie zabić. Serce twoje biło głośno, jak bije moje, gdy zażynam. Jeśli to myślał, na wieki przeklinam ów zakąt mózgu, gdzie się urodziło szalone dziecko. Chodź tam do komnaty. Namówimy się po cichu razem, co czynić. Rozwidnia się trochę. Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił z gniezna, żelazem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał. To nic. Będę miała ludzi i miecze, a za moją stroną będzie ta tłuszcza ludzi omal cała karmiona w zamku. Kirkor nie poskromi złotego deszczu. Nic, to na dworze wróble świergocą. Jak to? Już dzień, Boże, jaka biała światłość. Mdło mi. Idź, prześpij szarą godzinę poranku. Ja sam obudzę, gdy słońce zaświeci. Staniesz w rycerzy uzbrojonych wianku, jakoś to będzie, wojsko nam się skleci. Daj klucz od skarbu, będę mierzył garbcem przekupne złoto. Skończ też ze starcem. To mieszka w celi, a nas tylko dwoje będzie wiedziało. Ty ciężarna, troje. Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało. Idź! Jednej istocie nieurodzonej taka tajemnica. Ty się naigrywasz, jeśli by tak było. Jak ty powiadasz? Czy ja szalenica porodzić żywe? Lecz nie, będzie żyło. Dziecko nic nie wie. Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów przy ubicy rycerza. Wychodzą. Koniec aktu 4.